jotono sai mano. Chwng TTAADC o 2021 o power o phaimani pore, aboni yagulo chwng 2023 o phaiwi je Bidhan Sabha ni nirbachon no chini EM rok ni bisingo Deputy EM bai tei chini EM jokhon borok elected wng thangkha MLA, aboni pore oro chwng koyekta buchuk bukcha EM ni mankha. Aboni yagulo kwtal khaiwi chini bubagra uansukha chini development work wngya khaiba ADC ni samungno taibo doriwi khlai rinani bagwi khoroktham EM chongjakha. Tak kono department chwng bakjakya kho. Haiphano ang sak sakno ang belai kheno hambai ma rw puilano chini bubagrano. Aboni loge loge chini ADC amchaini jotto chini Tiprasa rokno bo belai khe hambai ma rwo. Chwng tini oro EM mankha hwnwi chwng naio, chwng jottoni chubachu bai, jottoni chubachu baino chwng bwskango kaham khe samung tangnai. Je department phano manthun, je kuno department no chwng saktharwi, ontoto pokkhe kuno corruption wngya khe ba kuno nini ani hiyagwi chwng jotono soman khlai samung tangna bagwi ang sak baithang sai tongnai. Tai jara tongnai rokno bo bongno bo ang koinai. Chwng jeno tai bisik tamni bisingo chini je uansukmani, chwng je kha kamani, Tiprasa rokno chwng je kami kami amchaio twini jwngjal, lamani jwngjal, singkherni jwngjal, schoolni jwngjal, kwbangma jwngjal tongo. Abono bahai khe phan rok tubui man chwng teibo thansa khlaiwi chwng abo chwng khlai tongo. Aboni bagwi chwng nai tongo, chwng bwskango teibo kaham khlaiwi samung khaina bagwi chwng uansukgo. Tini je ang swmai ma tongo, lukurokni bagwi ma tongo, tei bubagrani bagwi. Jehetu ang luku bai chongjak kaisa ano, obono thani salrogo bo lukuni bagwi samung khai tongo. Lukuni bagwino tabuk swmai, tini simi swmai tangbai bo lukuni bagwino bobishoto samung khai tongnai. Tei chini main je daitto tongmani, je TTAADC habangni daitto, o daittono teibo khai, kaham khe khai samung khai thanai development ni bagwi. Omo kunu idea kwrwi, karon ki tini swearing in paikhe je rules and regulations o swearing in ceremony paino je department rok bakjago, omono bwskang tei ek dui din bisingo hoitoba department rok bakjagwi daitto manani samung khai. Tini belai tongthokma sal wngkha. 47 bosor rajniti khaimani pore ang 2021 o MDC wngkha. Tini bubagrani twiphang bai ebong bubagrani naharmung bai ani life o first tini ang ADC ni EM wngkha. Boni bagwi ang uansuknai, chwng chini hasteni bororok onek din pore, mane aswk bosorni pore chwng ADC dokhol khaikha bubagrani twi, ebong o samungno chwng bubagrani bisingtwi chwng chini lukurokno bwswk rimano maya, obo chwng uansuknai, chwng tak jehetu achukha, o achukmani bisingtwi chwng bwswk chini lukurokno chwng bwswktwi yoksama rimano, abo chwng bwkhao nainai, ebong bwswk jotwi chwng khaimano abo chwng chaitoknai, abo bubagrani twiphang bai. Obo se kok, ar ang jotono no nai tongnairokno khulumbaikha, chwng taklai, tabuk tini salo, tini 18 tarik, May, o May mas ni 18 tarikho chwng tini khoroktham, chini bubagrani twiphang bai chwng EM ni sopot 12 ta ni somoi nakha. Boni bagwi lukurok thani ani khulumung yapharo chwng nailainai, tabuk chwng tei khoroktham hamani pore chwng total noi jon wngsinai. Age aat jon tongthani, tabuk noi jon EM wngkha. O noi jon ni bisingo chwng lukurokno bwswk sahajyo khaimano, abo lukurokni bagwi bwswk kam khaimano. Obo se kok, jotono khulumbaikha, hambai.